Di situ pantainya bagus banget kan. Wajar orang bule bilang Indonesia adalah heaven on earth, itu surga di dunia. Keren banget, syutingnya juga berwarna banget bersama teman-teman stand up comedian, bersama teman-teman aktor juga, Kiki Kato, Om Matis Mucus. Di sana tuh gue tapi nggak bisa menikmati 100% soalnya gini, karakter gue itu si Daniel ini adalah orang yang depresi, yang galau banget lah. Jadi Om Raymond selaku sutradaranya dia bilang, gue selama di sana syuting kalau misalkan teman-teman lagi pada nongkrong, gue nggak boleh ikutan. Itu yang ribet itu di situ. Kalau ya, kayak salah satu contohnya waktu itu ada break syuting hari Jumat, anak-anak tuh pada ke Pasir Panjang, rame-rame, anak-anak Pasir Panjang, daerah sana ada. Sedangkan gue malah sendiri mancing ikan sama orang lokal Ambon. Ya gara-gara gue nggak nongkrong sama anak-anak kan, gue nongkrongnya sama orang-orang lokal Ambon kan. Gue gue mancing di sana, gue mancing dapat ikan 2 lusinan. Terus gue ke desa namanya Dula Laut kalau nggak salah. Di Dula Laut itu gue makan bersama para warga desa, makan ikan hasil tangkapan gue. Jadi pas sholat Jumat, laki-laki semua sholat Jumat di sana. Itu yang lucunya lagi adalah jadi pas waktu gue sholat Jumat, khotibnya itu dia waktu khotbah pakai bahasa Ambon. Gara-gara dia tahu ada orang non Ambon masuk, ubah ke bahasa Indonesia gitu. Pengalaman unik pakai gitu. Gitu. Terus ketika kami sholat Jumat, ibu-ibunya pada masak ikan. Nah pas balik lagi baru tuh ada rumput laut yang tadi Om Mucus bilang anggur laut, namanya lat gitu. Bukan anggur yang kayak memabukkan gitu kan, cak orang tua. Terus di situ kami makan kayak gitu. Ya tapi itu dia yang gue alami itu gitu. Jadi kebanyakan sih gue menyendiri. Itu produksi tuh bener-bener kayak bisa gimana? Kita udah berlindung. Jadi gue itu kemana-mana. Itu di pantai ya, panas. Gue pakai jaket, pakai ponco juga, pakai apa sih? Ya hoodie gitu. Supaya nggak kena matahari. Karena bisa gimana mau berlindung? Berlindung itu matahari kena juga gitu ya sih, hitam. Waktu itu orang-orang pada bilang gitu, oh ini nggak hitam, ini cuma Yuki doang. Yuki masih putih, Yuki putih banget. Tahunya pas di Jakarta ngeliat yang lain-lain gitu, buset, Yuki hitam ya berarti ya. Iya. Itu adalah pulau yang dulunya itu orang-orang Saktike itu berdiam di situ. Jadi tidak ada yang menghuni pulau itu, nggak ada yang berani. Gitu, emang mistiknya serem banget. Di situ baru nggak ada sinyal. Tapi sisanya sih sinyal ada, di mana ada. Ya cuma gara-gara kita sering syutingnya di sana, jadi kan orang kayak, aduh nggak ada sinyal, nggak bisa ambil status gitu. Enggak sih, mungkin di sana tuh biasanya kesurupan itu ya. Yang kesurupan itu tuh asistenku sendiri. Gara-gara ada dibilang jangan ngomong sesumbar, nanti ngomongnya sesumbar, gitu. Yang nanya itu Yusril. Lu ngomong sesumbar, yang nanya Yusril. Nah, Yusril lagi sakit, saya bilang ke asisten saya, tolong pijetin Yusril dong. Asisten saya baru pijet itu langsung ditendang penting ini. Yusrilnya ekakan setelah ditendang. Nyamber ke asisten saya.